Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu Languages.lu. Ech sinn 1917 geboren. Ech sinn Amerikaner. Den Joseph Patrick an Rose si még Eltern. Jacqueline ass még Fra. Ech hunn 2 Kanner. Ech hunn op der Uni vu Princeton studéiert. Ech hunn an England gewunt. Ech leiden unter Addison-Krankheet. Ech hunn 2 Weltkricher matgemach. Ech si Politiker. Ech sinn den zweetjéngste Präsident vun Amerika. 1963 gouf ech ëmbruecht. Ech heechen. Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu Languages.lu.